Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala ta'ala, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." وقال النبي، "الموت باب وكل الناس داخله وأنت قوت الموت." Sadaqallahul azim. Yang terhormat kita muliakan Bapak Anggota DPRD Kabupaten Je'ponto, Bapak Insinyur Haji Auludin Sinring. Yang saya hormati Ananda Karaeng Rapi, Sekretaris Kesbangpol Pemerintah Kabupaten Je'ponto, para tokoh masyarakat, tokoh agama yang saya hormati, semua ibu yang hadir, terkhusus kepada sahibul hajat, kepada istri tercinta, anak, menantu, cucu, dan seluruh keluarga besar dari almarhum Bapak Raba Ali bin Paimin, yang insya Allah kita yakini almarhum ini insya Allah husnul khatimah. Syukur alhamdulillah, kita puji Allah karena memang ini pujian hanyalah miliknya Allah. Pujian yang hakiki, yang abadi, yang selamanya adalah pujian kepada Allah. Kalau kita ini sebagai makhluk, sebagai manusia biasa, apalagi sebagai seorang hamba, tidak pernah abadi itu pujian. Tena nale'ba' mannannungi pammuji ri katte. Hari ini ada orang yang memuji-muji kita, Anda hebat, Anda jago, Anda pintar, Anda cantik. Boleh jadi besok lusa justru dia berubah menjadi orang yang paling membenci kita. Dia tidak pernah abadi itu pujian. Makanya kalau ada orang yang memuji kita, tidak boleh kita terlalu bereuforia sampai derajat bangga, takabur. Coba nabela, cantikna taua, oh, siapa dulu dong, anak mami. Sombong itu. Dan Nabi mengatakan begini, "لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر." Tidak akan bisa dia masuk surga nanti di hari kiamat. Seorang hamba yang apabila di dalam hatinya di sini masih ada sifat kesombongan, walaupun sebesar zarrah, sebesar debu, dan kesombongannya itu dia bawa sampai mati. Ya. Itu Raja Fir'aun laknatullah. Ri wattunna lamate karaeng injo Raja Fir'aun, ternyata dia sempat bersyahadat. Ri wattunna latallammo naung ri tamparanga, lalu dia mencari Nabi Musa, "Hai Musa, di mana engkau? Aku bersaksi bahwa Allah adalah Tuhanku." Tapi nyawanya sudah di sini, di tenggorokan. Bahkan di riwayat dikatakan datang malaikat Jibril mengambil itu tanah dari Laut Merah, dia gumpalkan masuk dalam mulutnya. Sampai Raja Fir'aun itu tidak bisa mengucapkan itu kalimat thayyibah, kalimat la ilaha illallah. Iya. Tapi di sini mi, kan ini ri tenggorokanna, karro-karro'na, ri karro-karro'na nyawana lampa ero' toba', ternyata tobatnya tidak diterima. Dan dia dipastikan ahli neraka. Pertanyaannya, apa yang dilakukan waktu hidupnya di dunia? Satu ji, sombong. Dia mengaku dirinya bahwa dia adalah Tuhan. Dia mengaku dirinya bahwa dia hidup tidak akan mati. Dia mengakui dirinya bahwa saya kaya tidak akan miskin. Dia mengakui dirinya bahwa dia sehat tidak akan sakit. Sampai dia divonis oleh Allah, "Hai Fir'aun, laknatullah, engkau adalah penghuni neraka." Kalau begitu, Ustaz, tidak boleh ada yang memuji-muji kita. Jawabnya, boleh, kare. Boleh, ndak apa-apa kalau ada yang puji-puji kita. Kemudian yang kadang-kadang hebatna, cantikna, gagahnya. Iya, jawabnya, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Tarompoki nasaba' pahala, insya Allah manusia akan memuliakan kita dan Allah mengangkat derajat kita. Salam dan salawat kita haturkan kepada Baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Nabi yang membawa ini Islam menjadi pedoman buat kita sampai kita tahu mana yang benar, mana yang salah, mana yang halal, mana yang haram, mana petunjuk, mana larangan. Sehingga barani kinggaukang injo parentaya, na nibarani todo ampamari juga salaya. Bahkan Nabita ngerang pangngajara ini nanisseng kana injo hallalaka hallalaki, injo harang harang. Bahkan Nabita ngerang pangngajara nanisseng kana injo hallalaka akkulle harang. Injo harang akkulle hallala. Nabita ampauangki angkuai, manna kanre nakanreta kamanne anu hallala. Je'ne'-je'netta kamanne hallala e. Mangkana Nabita, punna antamaki bulang Rumalang, iya, inne kanreta anu hallalaka, je'netta anu hallalaka, anggiling harangi nikanre ri alloa ri bulang Rumalang. Jari kaminne Rumalang alloa, punna nia' tau arumalang nagambara' ja pakkaleanna lompo tinggi na kamadande, natanre napuasa, anu harang intu nakanrea. Iya, kare. Berubah menjadi harang ini makanan. Iya. Purena na Nabita ngerang pangngajara. Bahkan Nabita ngerang pangngajara, nanisseng angkanaya injo harang akkulle hallala. Nabita angkuai, harangi taua sikatinroang bai'-baine siagang bura'ne. Harangi taua tulusu anggandeng-gandeng ana' lolona, ampacingka-cingkaki suluntamang ri kalau' ri gadanga. Mingka nakana Nabita, punna eroki hallala gampangji. Sibuku angkana pau, appadongko' mamaki nikka. Nakua mami Deng Imang, yareka papponghulu, kupa'nikkako anu, siagang baine niarenga Yanu, ana' bainena Yanu, nusunrang galung sipalappara. Karena Allah, luara dudui. Luara dudu kutaeng. Nakua bura'nea, "Kutarimai kunikkai Yanu, ana' bainena Yanu, kusunrang galung sipalappara karena Allah." Injo harang sumpae hallalaki. Luar biasa ini pangngajara' nierang Nabita. Punna sebelum tanga nikkata naki barani sikatinroang baine bura'ne, barani tulusu gandeng-gandeng tau ana'na ri bija pammanakanna, ancini'-ciniki anre kalau' nikannungang, timboro' ara', kusse nakke bahayana ruai. Punna teai panjaguru cidu digappa kalewang tatoko. Oh. Mingka le'baki nikka, le'baki padongko' nikka, naissengi pole bijanta kana sikatinroang miki ri kamaraka, naciniki pole tulusu nigandeng-gandeng, a'raka-rakaki pole remeang tu ri katte, ya kabusu' bija pammanakanta rannu kabusu'. Bahkan nia' kute bijanta ko iyo na sibali-bali tongko naung na di sipassagaiko. Barsi gede kandalle joko sipatambungang inrang. Subhanallah. Ga'gana ni pangngajara' nierang Nabita. Na nengngerang pangngajara' Nabita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Makanya cocoki punna tulusu' nisalawakki ni Nabita karaeng. Nipappolo doangangi salama. Saba' ia ngerang pangngajara' inne, sanggenna naturungangki, natiruangki, anggappai runganna salamaka. Jamaah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lama saya bicara ini malam, hanya beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Pertama, ingin saya sampaikan ilustrasi bahwa punna pare nilamung, insya Allah pare timbo. Punna buai, pare todo' buai. Biralle nilamung, yakinki insya Allah biralle timbo. Iya, biralle todo' buana. Artinya angkanayai, inai-nai tau ilalang tallasa'na na natulusu' napakabiasa kalenna ri gau' baji', ri kana baji', ri ampe baji', insya Allah punna mate sinampe' nipamate ri Allata'ala, nakala'busi gau' baji', kana baji' nipamate ri tampa' bajika. Inai-nai tau ilalang tallasa'na tulusu' biasai ri bawana, lomo-lomoi ri muncenna, sangat mudah pada lidahnya mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, kammayami la ilaha illallah, insya Allah di akhir kehidupannya Allah akan memudahkan nasa'bu inne sa'buka, napau inne paua, nasa'rangi inne sa'raya, la ilaha illallah. Dan bukan sekedar kita hanya mampu. Ternyata punna nikulle nisa'rangi inne sa'raya karaeng, ada jaminannya, ada garansinya Nabi. Nabi mengatakan, "Man qala fi akhiril kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Punna nia' tu matenta, punna nia' bijanta, punna nia' tau lamatenta, na nakkulle nasa'rangi inne sa'raya ri wattunna lamate, la ilaha illallah, nakua Nabita, "Intu bijanta, intu ummakku, intu tu matenta attantui suruga tawana." Luar biasa, karaeng. Jadi bukan main-main inne nakala'busi gau' baji', kana baji', mate ri tampa' bajika. Bukan main-main. Melainkan adalah jaminan garansi dari Rasulullah bahwa insya Allah di akhir kehidupan kita itu Rasulullah menjamin dengan keselamatan surga. Punna iaja pale antu, Ustaz, kalimat thayyibah, la ilaha illallah, kambodo-bodoji, anu sallo nakke kuapele, ka punna lamate kukua tompi. Punna lanai'mo gereka, labattumo bosoa kuci'dapi. Ci'da seki, naniciniki. Iya. Saya katakan begini, Karaeng. Injo ternyata punna lamatei taua bija, siagang ri wattu kamma-kammayana sangat berbeda sekali situasinya. Punna ri wattu kamma-kammaya anne nakikanai, "Insya Allah ammuko lassuluka ri kotaya nganre coto." Punna nia' doitta, insya Allah nganreki coto ammuko. Iya. Tantumi ya. Artinya, angngapai? Nasaba' gitte kuasai kalenta. Gitte kuasai kalenta. Ngapa gitte kuasai kalenta? Nia' ngasekkijai sikamma passare baji'na Allata'ala ri batangkalenta. Bajikkija pallangngeretta, bajikkija paccinitta, bajikkija danawanta, bajikkija pikkiranta, terasakkijai tubuta. Sa'genna nikulle nipakkeguna apa nakaerokia pattujunta. Mangka punna kikanai nakke punna lamate lakukua tongi la ilaha illallah, nakusalama' sallang ri wattu kamateangku. Oh, belum tentu. Iya, angngapai injo ri wattua teami gitte kuasai kalenta. Ri wattunta lamate teami gitte kuasai kalenta. Angngapa natania gitte kuasai kalenta? Sebab sebelum kita mati, ternyata semua yang kenikmatan yang Allah titip sama kita, nacabutki dulu itu Allah. Nacabutki dulu Allah. Nalleangki rolo pallangngeretta, nalleangki cinnata, nalleangki iami antu paccinitta, nalleangki gagassinganta, nalleangki nawa-nawanta. Ia kabusu nalle ngabusuki Allata'ala. Tena mami naboli. Massing amalatta mami, baji' amala' bajitta, amala' kodita. Na punna le'ba'mi nalleang Allata'ala sikamma injo pattujua, anremo kulleta, Karaeng. Makanya antu teai naung janganga janna. Teai, Karaeng. Teai injo sumpade, parea gollaya tanning. Teai jaranga janna. Teai cambaya kacci, teai. Apa injo, Ustaz? Pakkasiaka. Na punna iami injo nalle Allata'ala. Iya, nganre maki punna nalle pakkasiatta Allata'ala. Ya kabusu berubah menjadi pahit. Pai ngaseki. Makanya punna nia' tu lamate, Karaeng, ri wattunna tallasa' natulusu' kabarra-barra, ia paling pore loronga, punna iamo kana mere'-mere' ngaseki taua, manna sala nagaukang mere'-mere' jaki. Punna nia'mo barambang na beso' kalewang tatoro' kanai ngewa. Inai pore, nakke porea. Atiempo barambang inne, barambang bete-betea, tuli te'baka nantama. Mangka punna nallemo Allata'ala injo kakoasanna, nia' mamo nai' kasoa nijanjammo nai', battumo madangia nakijanjammo nai' kasoa. Punna kinau kurangi kijai, boyammi injo kalong totoro'na lampa kiko'bi, kua jaka naung kalong totoro'ta he. Iya, kelesaiki engka-engka, tana kulleami. Kenapa? Allah sudah cabut itu. Iya, Allah sudah cabut kita punya kekuatan. Punna nia' tau sangge nganre gantala ri wattunna anne mae ri paggaukang, punna mae ri paggaukang natanre gantala larro-larro motere. Iya, punna la'birimo motera apalagi nia' madangi, pangngerangi gantala lampa iko'bi, kua iami naung biasa kipa'biserang ri anua, ri paggaukanga. Iya, kijalling-jalling mini kanre tana kulleang. Kenapa? Allah sudah cabut itu. Jari tenamo kulleta, Karaeng, ri wattunta lamate. Makanya jamaah ya insya Allah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada jaminan yang Allah berikan. Punna erokki nakala'busi gau' baji', kana baji', mate ri tampa' bajika, jaminannya adalah nipakabiasa memangi kalea ri gau' baji', ri kana baji', na napamateki Allata'ala ri gau' baji', kana baji', mate ri tampa' baji'. Punna anne sari'battanga, tutoayya anne almarhumah anne Rabali, tea mae moterang, Karaeng? Ri ballaki moterang? Iya, ri ballaji. Subhanallah. Se're pammateng kananne tau baji' na tu matea taua. Ngapai? Matei ri tampa' bajika, naciniki bija pammakanna assuluki nyawana, nipaerangi pa'risi. Nakua Na'bita, salah satu tanra angkana injo tu matea tu mate baji'. Ri wattunna nilassukang assulu', angngarruki assulu', angngeaki assulu'. Sementara bija pammanakanna ammakkala' rannu anciniki kabattuanna iami antu tu lassu'na. Mingka ri wattunna mate, mati dalam keadaan tenang, mati dalam keadaan tersenyum, mati dalam keadaan baik, sementara bija pammanakanna ammera, angngarru', pa'risi', annawa-nawai pammajikinna anne tu matenna. Dan saya yakin, insya Allah, niki ri tanra-tanrana anne sari'battanga taua. Iya. Nacini' tau bija pammanakang assulu' nyawana, niparangi pa'risi'. Nakitte ngaseng anne beja, tantuna kuatte maki lamate. Boleh jadi kita sementara kiu-kiu kina mate. Iya, boleh jadi kita sementara gau' sala kina mate. Inni bija tantumi tau angkana, yai, naciniki mate, nalangngereki toli, ri wattunna mate, mati dalam keadaan baik. Nakua pasanna injo Kiai Haji Bakar Deng Tumbu ri wattunna tallasa', punna nia' tu mate, na tu mate baji', baji' kamateanna. Iaminjo punna ri wattunna tallasa' nabaji' mate, iaminjo akkulle anggappa gelar almarhum. Kan gelar kita yang paling terakhir itu almarhum, almarhumah. Ya, siapapun kita, walaupun kita profesor, nanti gelar kita yang terakhir itu adalah almarhum, almarhumah. Punna pasanna Kiai Haji Abu Bakar Deng Tumbu nakuai, punna nia' tau mate na tu baji' mate, ri wattunna tallasa' tau baji' gau'na, baji' ibadahna na mate, itu yang bisa mendapat gelar almarhum, almarhumah. Iya. Matoki tau tallasa' kan, tidak sembarang nakkulle nikana almarhum, al-mukarram, ndak bisa. Tu baji'-baji' pasambayanna. Jari kamma kitte ngaseng anne karaeng punna baji'-baji' sambayanta, baji'-bajiki ibadata, baji' pasorong kanata, kulleki nikana al-mukarram, al-mukarramah. Wattu matea, punna mate na baji' panggaukanna, injo kulle anggappa gelar almarhum, almarhumah. Iya, jari nakana gurunta, punna nia' tu mate na kodija panggaukanna, sessala nagaukang, teako kana almarhum punna mate. Wattummi mae mulunrai'mi. Ya dampaki. Cide balate. Nakana gurunta kamanjo kare. Jadi jangan sampai ri wattunta tena sinampe, ternyata tanre nia' tau sa'bu almarhumki. Maka nia' tau rannu sallang ri wattunta mate. Jangan sampai juga kamateanta karaeng, mateki dalam keadaan su'ul khatimah, artinya kala'busika kodi, mateki pole, iya kabusu' tau niaki rappe ballatta, iya kabusu' tau langngereki na mateki rannu kabusu'. Nauzubillah. Saba' injo punna mate taua karaeng, limang tajaikinne, mudah-mudahan inni limaya sumpade anre nasia-sia. Iya. Anre nasia-sia antajaiki punna mateki. Limang tajaiki punna mate karaeng. Satu. Antajaiki punna mateki yaitu malakal maut. Apa natajaiki malakatul maut? Natajaiki ero' nalle nyawata assulu'. Ero' nacabut nyawata. Bagaimana menyikapi ini malakal maut? Kedatangannya malakal maut, tidak apa-apa. Harusnya kita semua mampu mengatakan begini, "Hai malakal maut, silakan datang engkau mencabut nyawaku. Iya, yang penting ri wattu kamma-kammaya anne, kupakabiasa memammi kalengku ri gau' baji', ri kana baji', insya Allah tena nasia-sia ia antu kamateangku, punna mate ri gau' baji', kana baji', na nakala'busia gau' baji', mate ri tampa' bajika." Tidak sia-sia kan? Nah, dan itu yang kita harapkan. Makanya nipakabiasa kale ri gau' baji' anne ri kana baji', supaya ri kamateanta sallang sinampe karaeng mate tongki ri gau' baji' kana baji'. Ya. Hadirin jamaah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Yang kedua, antajaiki sallang punna lamate karaeng masih bija pammanakanta. Iya. Apa natajaiangki bija pammanakanta? Eroki nalle injo barang-barang niaka ri bokoi. Jadi intu barang-barangta kabusu' intu karaeng, tenamo kitte kulletamo. Tawana kabusu'mi bija pammanakanta. Bagaimana menyikapi ini? Harusnya kita mampu mengatakan, "Ndak apa-apa. Hai keluargaku, ndak apa-apa. Kau ambil harta-hartaku. Yang penting ri wattunta kamateanta sinampe, mateki sumpadeng anre napa'beserang injo bija pammanakanta barang-baranta." Tentu rungkakija kamanne karaenge, sia-siakkijaki, nabanggakangki, nadolakangki anatta. Punna nikuta'nangi anatta ri sikolaya mange, "Iye, bagaimana bapatta?" "Woi, bapakku adalah inspirasiku." "Bagaimana mamatta?" "Mamakku adalah idolaku." Weh, napaleceki. Garring-garringki saking setianya sama kita, nadetekangki mange-mange dari tabib ke dokter, dari rumah sakit ke rumah sakit, naboyangki pa'balle, nakullaiki mi antu cengkere, nakullaiki gassing. Begitu sakit-sakitki, appakkaramulaki naparakai. Sanna-sannai garrinta naraka tassikali-kaliki nabau, napa'rikokang, napangngarrukang. Tapi begitu lassuluki nyawata sumpade, iya, bahkan dia mau pingsan pole, begitu tanrana karena seakan-akan dia tidak mau berpisah sama kita. Tapi begitu suluki nyawaya nalle malakal maut, appakkaramula tommi bijanta bu'rusuki nicincinga ri karaminta. Nalle barang-barang. Napasalai inni anting-anting ri tulinta. Nia'mo lagasi inni bontoa ri galanta. Nia'mo ampasalai inni rantea ri kallonta. Nia'mo ngani injo naung galung rampi'na batu lompoa. Panakke tu rasana tetta jo naung rampi'na batu lompoa bilae. Sirone siro-siro, angko. Ih, kandala marere, ah. Ri wattunna dangngala ulunna nakupica-pica, nakubatu lompoa kawallena. Batu lompoa ji. Tidak apa-apa, kau ambil saya punya harta-harta. Tapi itu tadi kuncinya. Yang penting teaki nimpa'biserang inne barang-baranna tu matea. Ulangi sumpade, lima i sari'battanganne, tabe sari'battang, inne i bapa', inne i tetta, inne sanna' rannuna. Punna moterang inne tu moteranga, na nia' butta sikangkang, nia' barang-barang nabokoi, na tena nipa'biserang inne barang-baranna. Iya, punna nia' lanibage, bage siadde-addele'na, sipaempoki baji'-baji', sipatangara', hargai kaka' pakala'biriki andi', le'ba' nibage barang-barang, tetap utuh sisari'battang assingai. Tetapki singai sisari'battang. Punna nia' lanai nyawana niki painga', naikko nangko nyawa, o kaka', o andi', punna la'bessereki taua lampana le'ba' nibage inne barang-baranna i tetta i bapa', coba-coba siki tena ta'biseri deh. Sanging carita renda nipau, sanging carita anynyamang nipau, le'baki nicaritaya anre tu besere, tetapi utuh sari'battang, nasannang todo' nyawana, iami antu tu matea ri kuburu'na. Sebab Allah mengatakan itu, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Sesungguhnya itu harta-hartamu dan keluargamu itu akan menjadi fitnah. Punna tena nanikkulle nitanggung jawab ri bajika. Jamaah ya, insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tugas kita adalah, ndak apa-apa, nalle barang-baranta bija pomanakanta. Tapi jangan sampai ditekan kepada keluarga, jangan sampai a'besere gara-gara barang-barang. Karena abadi ini, ya, barang-barang ini hanya dua. Dua ji buanganna kare. Punna teai gitte bokoi, sudah pasti gitte nabokoi. Singkamma jabatan, punna teai gitte nabokoi, sudah pasti gitte bokoi. Jadi tidak perlu terlalu risau dengan itu. Begitu. Jamaah ya, insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua. Yang ketiga, antaengki sallang punna mateki, karena mate taua, injo gallang-gallanga. Cacing itu. Sindan. Injo biasanya lemer-lemer kamma tu punna bosi-bosi tu. Apa nataengangki injo gallang-gallanga? Eroki nakanre anne assinta punna mateki. Jari pakkaramula anne bangngia, masih nisseng memammi. Kua nakke anne sallang punna mate ternyata pale kanre gallang-gallangja. Jari kamma nakke anne ka rokong-rokong sangga, kusseng toi kalengku. Oh, nakke anne punna mate anne kanre gallang-gallangja. Kira-kira anre saluduna ancaki gallang-gallang nakke la'busuka. Jari gitte jako tu baji'-baji' pakkaleanta kamma tu mange, isseng toi kalenta. Iya. Karena nakke sallo-sallo na pare palampa-lampa ni gallang-gallang punna nakke anne. Iya, isseng toi kalenta. Kamma injo kare. Dan sekadar kita ketahui, intu punna bosi-bosi intu nia' gallang-gallang kamma tu mae, nai' a'dette-dette kamma tu mae leme-lemere. Sebenarnya gitte ngaseng tu matoa-toa. Gitte tu matoa-toa koe te mae, nyekki jako. Sikuraya batuka. Ala ko tu kamma tu. Anrena jaki sadari intu. Seandainya kissangi bahasana injo Nabi Ibrahim, insya Allah kita tahu itu apa maunya itu cacing. Seakan-akan dia bilang, "Tette-tette mako la'busuki kanreku, he. Kamu adalah bagian dari makanan saya." Anu nakua antu, "Selfie memang mako rate. A'gaya memang mako. Panai memang skincare-nu punna maeko ri pestaya. A'lampa memang mako tanja stupid siberwarna." Iya, silakan. Tapi sallang se're wattu kau turun di sini dan engkau adalah bagian dari makanan saya. Bagaimana menyikapi ini, Ustaz? Harusnya kita mampu mengatakan begini, "Hai cacing, kau tunggu saya di sana. Kau makan saya punya daging-daging ini. Yang jelas usahaku waktu sekarang ini adalah saya berusaha untuk melakukan semua kebaikan semampu saya. Anggaukang injo sumpaeng. Dan insya Allah tidak akan sia-sia punna kupassareangi ni kalengku dalam keadaan baji'. Kanre dalam keadaan baji'. Memang tidak sia-sia itu, kare. Dan memang itu sudah perintah agama. Punna nia' eroki passareang, passareang memammi ri wattunna baji'-baji'. Passareang memammi ri wattunna nikarannuang. Le'baki burasa' nalakisare ni seppe' ballatta ba'leang, bembengi memammi ta'leang ri wattunna bambang-bambangkija injo burasatta, lappa'-lappatta. Iya, erotta anciniki la'busu', la'busuki. Maka gassingi na tau a'gattami burasa'na lampa nabembeng ta'leang. Suro bembeng ri ana'na. Erangang tong ta'leang daeng anu jeka na, a'gatta mangkaji. Iya. Iya, battu ta'leang, nara nako kambari mo jeka, he. Naunta ri dallekang, napile' na tossulu ri bokoang. Iya. Kebetulan ini pole cammitta, nalollongi pole, nalamai pole ri ballata. Battu tamangnga na, ya, ini mesti jaga naung. Nakana cammitta, "Ih, tuang, bosku. Injo tau patanna balla' ba'leang tea tonji bede punna ambari. Gitte tommo beng kanre. Ka injo lorotta beng singkamma injo lorona injo ba'leang. Nangai tongi punna songkolo' na jangang, natangi tongi punna cotoro' katupa'. Mingka punna ambarimo, massingkamma injo lorotta tea tonji bede. Iya, pahala sallang kitayang justru dosa ji kigappa. Tapi begitu, Karaeng. Allah mengatakan itu. "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Tenapa nirekengki tau baji', tau pore, punna tenapa nipassareangi manna si'dija, mingka anu kingaiapa. Jari, jako tau ningaiya manna si'dija. Nia' baju-bajunta mange, ero' kipassare, passare memang ero' tu na baju-bajikkija. Mana kita tu babanea ka lolo tu bajunta gitu ya, banea. Daripada mantanya naung ri lamariang nepo-nepo panggitungang hanger. Itu tu gitu kare. Iya. Gitu tu buruna sidi bajunta. Punna tallu lamari kamanne pammulang care-care, joka babanea dua lamari sitangnga gitte cappa-cappa'na ji kanna. Manusia dulu itu bajunta kudu. Pasaka-saka gitu ya burunea. Iya tu nipake mae Juma', mae tarawe, mae pasara, mae sambayang barajama, mae majelis taklim. Iya, sambayang tu itu nipake mae kamanne mae ri pestaya he. Iya, battu mae ri pestaya kodong kadi gitte pole mani pakanre gitte. Iya, yo kone rate pore pada dana naung. Karing. Nyawa mamua. Gitte do minro ri balla' gassing to kutana injo bae ngurai. Anu pago. Alhamdulillah. Selesai. Maka punna baine raya kamjo ri kampongku carita anne. Punna anrenne tena, insyaallah. Punna nia' kanne berarti singkammanna. Berarti singkammanna. Nassi jo bani punna baine raya kampongku mae, karaeng. Nanggappa nganre sate ia tanre, ih, kakanena tu na mimisi'na. Lele, antadi sentongki mae passilaing-laing. Apalagi punna anggappai ia minro nangngerang bungkusang, natanre kemudian bungkusanna. Nataggal-taggal kamma mo lampa. Iya, tea kurang ikanna, lampa tu. Iya, nakua, "Apa ji intu mae?" He, apa, he? Antadessengki sebe patana balla'. Tapi, Bu, tersinggung jaki? Kuku lagi tersinggung inne. Iya, bede nangai punna mo battu iya mintu ri pa'gaukanga nangngerang bungkusang, nakamanne battu nangngerang, eh? Naminroi tattiling, kamanne minro? Iya. Iya. Areka nakana battalangang pole, weh. Nakana baji' pole battalangang pole motere'. Iya. Ninjo ada'na injo tu, jadi pontoa lampana kene ada' tena kucocok dudu, kare. Apa joka, Ustaz? Injo punna nia' tu gau' naliba la'busu' kadokanna injo patanna pa'gaukang kamma gantala kamange. Ruaji intu bijanta pakasiri'. Iya, kare. Ruaji intu bijanta pakasiri'. Dan mudah-mudahan teai gitte natabanne. Punna nia' kira antara natabanne ruaya, pinrai. Iya, nomor se're. Biasa pakasiri', injo biasaya, iya, paseko daging ri bukuang tas. Paseko daging. Pasti kammanne ki paseko, kare. Natutu 10 taung ne. Iya. Punna niciping-ciping inne, nampa dikanre, diborong dikanre, 10 taung natutu inne. Inni sitauji ngerangi lampa anne. Na punna niakki 10 taung ngerang daging kamanne paseko, berarti sibilangngang taung natutu kare. Iya. Maka tanggalaki pasiriki bijanta punna kamanna. Sibilangngang taua toananna taua nipakasiri'. Satu, yang kedua, ini kamanne sumpah kare. Iya. Masuki. Iya. Yang kedua, kare ini kamanne. Iya, terus ngerang, ero' kan ibodai punna mari pagaukang bungkusanna. A'lampana tu manajer ri bagian anu kadokang. Sasatu gagantala'nu sikali dehe. Joka bapa'na anre na battu na nangai tu punna gantala. Ika tantumi joa. Mana nakke kungaiki. Nampa tea sikande kan sisempe lantang. Iya, natutu appa' tau jekae, nerang lampa. Punna nia' gara 20 tau, sala 30 tau appala' ini tassisempe lantang, sibilangngang tau karaeng. Mari tommi injo bija pammanakang kodong, jam 10, iya lingimi mae soro boya, apa arenna, assoro boya angpotong. Angngapa? Karena gitte ngaseng tau pakasiri'. Jari punna nia' biasa kamma injo karaeng pammarituka, ndak bagus itu budaya. Tidak bagus itu. Jari coba-coba seki punna maki ri pa'gaukanga naki angngerang bungkusang naki motere' taka-taka kamanne, gassing tadi bijanta a'jari pahlawang. Ya, ero' a'jari pahlawang, apalagi punna bisambei rumange, gassingki tu narupai te settuka bisange. Iya, bungkusanta na pappala' kaseki ka'dokang, erangi parakku ri balla, bisangku ri balla. Kaseki kamanne? Alala teamaki. Teamaki bisang. Ngurai. Alala kungaji mingka kulangngere caramana jawi ngolongi teami manto manake. Punna kammaja. Begitu keren. Ternyata katte juga babbene ya. Anu jari pakeanta. Iya. Daripada mela-melaji naung parena. Annepo-nepoji naung pangitung hanger, passareammi mange ri wattunna baji'-bajiki. Kakisseng tonji intu. Punna anne pakeangku, anne bajungku, na ianu kusareang na calla, teamako iya sareang. Maka punna inne ianu kusareang, oh, sanna' ranuna, inne sareang. Supaya bermanfaatki. Maka gassingki dia tau, kekkeppi kallong bajunna lampa napassareang, anne mija kalasso, he. Kekke mangkaji kallonna. Tidak bermanfaat lagi itu, jamaah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari kammanjo karaeng, nakullai iami antu ka natayangkinne, iami antu natayangkinne gallang-gallanga, mudah-mudahan ri wattu kamateanta sinampe, rannuki passarang kalengku, "Hai cacing, hai sindat, kau makan saya, kau tunggu saya di sana, makan ini saya punya daging-daging, dan insya Allah tidak akan sia-sia saya berikan, karena saya sudah jamin bahwa kupake ri bajika, kupakabiasa kalengku ri gau' baji' kana baji', anne batang kalengku pake biasa kalengku ri gau' baji' kana baji', dan tidak sia-sia engkau makan." Jamaah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, antayang karaeng punna mateki, iami antu ninambutta massing nonjoka. Nambutta massing nonjoka. Biasaya nipa'biserang. Biasaya nipasitattak kalilengang sipammanakang. Ikau takkaka, inakke taandi, tena bijangku nikana ianu, tuju pinangka tena silambengang. Iapa nakuero sipappau punna kebo' makalaka. Ikatanremo antu singaya, katanre kala kebo'. Injo kebo'ka kondo. Iya, karaeng. Oh, ternyata ri nabuttaya natayangki. Apa natayangki ri buttaya? Eroki pa'nassa buku-bukunta. Iamintu nia' tau mate garring gassing 20 taung memang muteranna nigappa nikeke nangkuru nikijo bukunta rawa. Memang tajana montu tau buttaya. Bagaimana menyikapi ini tanah? Harusnya kita semua mampu mengatakan begini, "Hai tanah, kau tunggu saya di sana. Kau kumpulkan saya punya tulang-tulang. Yang jelas, ri wattungku tallasa' butta, ri wattu kama-kamaya anne, kupakabiasa memang minne tubuku. Inne iami antu tulang-tulangku, anne buku-bukungku, akkusiang ri Allata'ala. Tarahum ruk'an sujada, kupake rokko sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Insya Allah nasa'diki salla' anne buku-bukunta. Nakana salla' bukunta, "Inakke taua karaeng biasa napake rokko assujud ri Allata'ala. Inakke napake tau assambayang karaeng, nakke napake akkusiang karaeng. Punna kanjoi mange ri kamponna tau assingkammai sambayanna punna kanne ri balla'. Punna kanjomi ri kamponna taua ammotereki mae, na tangnga bangngi nabotere mae, tanakulle tidodo, kattinroi rolo. Gassing tette' 1-pi mange lambambau nassambayang Isa. Tandanya bahwa dia tidak mau lalai kepadamu, ya Allah. Dan insya Allah ini akan menjadi saksi. Jadi tidak sia-sia. Dan upayakan itu. Upayakan karaeng semua yang kita sampaikan tadi. Mulai dari iami antu malakal maut, iami antu buttaya anne, iya gallang-gallanga, termasuk bija pammanakanta, a'jari sa'bi ri gitte. Karena memang napakkisuna, napakkeguna, napakkusiang iami antu ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima, antayangki, iami antu punna lamateki, yaitu iblis. Apa natayangangki tu iblis? Apa natayangangki injo setan? Erokki nasesatkan ri wattu kamateanta, dan ini yang paling berbahaya. Ini yang paling berbahaya. Punna malakal maut antayangki ero' nalle nyawata, cocokmi. Iya, bija pammanakanta ero' nalle barang-baranta, ndak apa-apa. Iya monto warisi, yang penting tena nia' tu pa'biserangi. Gallang-gallang nakanre sinta cocok tonji. Yang penting dipassarei, pastikan dipassarei ri batangkale dalam keadaan baik. Inne sumpae buttaya natayangki ero' nalle buku-bukunta, ndak apa-apa. Punna nipake mantonja kusiang ri Allata'ala akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Yang tidak ada cocok-cocoknya nanti karaeng, punna mateki salla' sinampe ternyata itu iblis. Nakulleki nagoda napassisa'la imanta. Iya, saba' memang sudah sumpahnya itu iblis. Lampaipi nipa'jari injo iblis karaeng. Iya, nisuro sujud mange ri Nabi Adam alaihissalam, itu iblis natea memang ngewai. Saya tidak mau. Iya. Nakua Allata'ala, "Kupantamakko ri naraka iblis." Nakana, "Saya tidak takut. Masukkan aku ri narakamu." Naewa Allata'ala. Hanya ruaji napala. Rua napala. Nomor se're, talangnguraka Karaeng kipantama' ri narakata, pa'jarimi pole ompolo' tau pupusu'na naraka. Yang penting nakke nuruai kisareanga. Nomor se're napala', la'bui mami nakke umurukku Karaeng, panjangkan umur saya, jangan matikan saya sebelum kiamat ini lino. Passimpappai kuburukku siagang anne linoa. Jari tena namate injo sala iblisia sebelum kiamat ini lino. Se're, itu yang dia minta. Yang kedua dia minta, angngapa nakkulle pala' nomoro injo sumpae panjang umur? Saba' injo misi yang keduanya yang dia mau dapat. Apa itu yang kedua? Dan ini paling berbahaya. Jangan sampai kita masuk di jebakan ini. Napala', sarea kesempatan Karaeng anggodai sikamma atannu ia kukullea kugoda. Na nia' tokkurang ri naraka. Ka kodi intu punna kale-kalengku tonja lange-lange rawa ri naraka, la'boya puli Karaeng. Dan mudah-mudahan teai gitte anne puli-pulina. Nakua Allata'ala, "Hai Iblis, godami pale mange sikamma atangku Iblis." Ya, yang jelas isseng mami Iblis. Punna atangku na tau istiqamah ri imanna, tau kontu tojeng ri agamana, tau kontu tojeng ri tappana, kau tidak akan mampu menggodanya. Appakkaramula ri katallassanna, sa'genna ri wattu kakattoang pa'mai'na. Jari Allata'ala mantodong Karaeng anjamingki. Kada punna istiqamahki ri agamata, kontu tojengki ri agamata, nakatuntui tongi agamata Allata'ala. Appakkaramula ri wattu kamma-kammana sa'genna ri wattu kakattoang pa'maitta. Sicoco'mi sumpae iami antu ri awal ceritaya angkana punna nipakabiasa kalea ri gau' baji', ri kana baji', rampe baji', napamati tongki Allata'ala ri gau' baji', kana baji', napamatiki ri tampa' bajika. Kenapa? Karena Allah yang memberikan garansi. Begitu kan? Iya. Dan tidak main-main ini iblis. Iya, jangankan gitte kamanne bija. Nabi Adam injo lagi nakkulle nagoda. Iya, Nabi ne, lagi pole ri suruga. Injo Nabi Adam kalalangi ri suruga dipa'jari. Iya, na napantamai. Napantamai nagoda, nakkulle nagoda. Coba, Nabi Adam lalang ri suruga anne. Na nakkulle nagoda. Apalagi punna gitte kanne ji mae langgara. Oh. Nancancakki ji punna gitte ka. Ri suruga Karaeng, a'rurung bainenna. Annajamimo ri Allata'ala, "Hai Adam." Nakua Allata'ala, "Hai Adam, hai Hawa, ammantang mako kanne ri surugaku. Iya, nikmati semua ini isinya sorga. Kanre mero nukanre, gaukang mero gaukang. Se'remo bawang pappisangkaku, Adam. Jangan pernah kau dekati ini pohon yang satu, yaitu pohon khuldi." Iya. Yang penting ya kabusu nikmati, tapi ini khuldi jangan coba-coba dekati. Apalagi kau mau makan buahnya. Sannang nyawana Adam. Ternyata iblis antamaki. Nagoda Nabi Adam. "Adam, iya, punna tena nukanre nu khuldi, ya, ka khuldi itu adalah, artinya itu tempat buah kekal, buah abadi." Ya. Punna tena nukanre inne khuldi, Adam, tena nummantang kanre ri suruga, sallasa' ri wattu passissulukko. Iya, tena percayai, tena percayai. Dan hebatnya itu iblis, napolesiki kalenna Karaeng. Tena napassintanjaki kalenna iblis. Napolesi kalenna. Nabi Adam sendiri tidak tahu kalau ini iblis. Coba. Hawa sendiri tidak tahu kalau ini iblis. Coba. Hebatnya itu iblis. Tena nakulle Adam. Tena nakulle nagoda Adam. Adam mengatakan, "Saya tidak mau. Karena ini sudah perintah Allah." Nabattui Hawa. Nanyonyo. "Hawa, pauang itu bura'nenu, Daeng Adannu." Iya. Karena punna tena kikanre inne khuldia, Daeng Adang, assulukki sallang, nanu nyamammo pakkasiaka lalang makanne ri suruga, he. Oh, ternyata Hawa napauang, Hawa tergoda. Napauang kikanre ji, kassulukki sallang. Jari memang gitte intu buru-burunea mate-mateta, mate-mate baineki. Punna baine dilallekang ai. Memang mati kiri taua. Kere, mati kiri tau. Mati kiri taua antu. Iya, pembunuhan pertama di dunia ini karena perempuan. Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan dari sorga karena perempuan. Iya, coba. Terpaksa nakanrei, ka sibatunnaji nakanre. Ri wattunna le'ba' nakanre nu khuldia Karaeng, sibatuji nakanre. Iya, ri wattunna le'ba' nakanre, apa konsekuensinya? Langsung nipasambila sulu' mae kanne ri linoa rua-ruana dalam keadaan telanjang bulat. Nipassisa'laki pole. Nabi Adam nipasambila mange ri India, Sitti Hawa nipasambila mange ri Arab Saudi. Sejarah mengatakan, sibilangngangi taung assiboya anjo Nabi Adam siagang Hawa, nalampa sibuntulu'. Ratepi iami antu ri Jabal Rahmah sibuntulu'. Ri wattunna sibuntulu', assirakaki, sikarruki, siparna sassara kalenna toba' nganro-nganro ri Allata'ala. Sejarah mengatakan, ada yang mengatakan, sibilangngangi taung attoba' nalampa nitarima toba'na ri Allata'ala. Ada yang mengatakan, 40 taungi toba' Nabi Adam siagang Hawa, nalampa nitarima toba'na ri Allata'ala. Apa nakanre sumpaeng? Khuldi sibatu. Kemudian dipakkalebarkan injo hujia karaeng kira-kira Mangga Gole areka Tepa Manalagi. Kira-kira, punna gitte injo Tepa Manalagi na sibatuja, punna gitte nganre Manalagi sikurang allo nikanre punna sibatuja. Nikanre ri limangallo? Isallo iya, Ustaz. 5 jang, isallo, Ustaz. 2 jang salloi. Kira-kira 5 mani, 10 mani, la'busuki. Punna Nabi Adam kira-kira 5 ji mani, 10 ji mani nakanre, konsekuensina nipasambila sulu mae dalam kodong telanjang bulan, nipasisalaki sibilangngang taung, sibilangngang taung pole toba, lampa nitarima toba'na ri Allata'ala. Nanti kamma mami nigitte allo-allota a'gau' dosa. Nakiero antama ri suruga. Nabi Adam sikaliji gau' dosa, nipasambila ri suruga sulu mae. Nagitte ji allo-allota a'gau' dosa, nakiero antama ri suruga. Ero gitte nikuang ambaunta ajjallinta, ambaunta ri tinrota, ajjallinta, accinitta dosa. Appauta sulu nia'na bura-buraeng minawang. Ini beru-beru bisa nilia bura-buraeng ri caleka. Iya. Gassing-gassing atau bura-buraeng. Iya, appa lima cale, ya kabusu na ya kabusu. Pada lamarera nongkrong gitu mantu. Iya. Battu isi taua, iyo, karena ke tu isi manakang. Iya, mati dibunuh udah teh gitu. Iya, battu isi taua nakana, "Pokokna mate manaki bainengku, padahal sallo mate bainenna." Iya. Ya, cuy. Mate nakasaya. Nakke nia' ri kampongku kare le'baki tau cale, anaka lagi galu. Iya, katuju sipamanakang, tuju tongi nalle anunna to. Nauzubillah. Ah, coba. Begitu sangat berbahayanya. Nakero lantama ri suruga. Jari punna teai pangngamaseanna Allata'ala, takkullea nigappaka. Makanya nawaitu parallui baji'. Assambayangki mange nawaitu, jari teai sambayangki anne, teai ero antama ri suruga. Makanya ri wattunta sebelum tassambayang taua nisuro taua ikrar. Usalli fardal maghrib thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kunjung assambayang mangngaribi tallung rakang, a'dalle' mae ri Ka'baya, amminaung ri mangku karena Allah, bukan karena ero antama ri suruga. Iya, karena Allah. Jari semua yang digaukang sumpae lillahi ta'ala, dan amalan yang diterima itu tadi amalan yang dilakukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ri wattunta le'ba'mo taua takabbir karaeng, diikuti dengan ikrar kepada Allah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Allah, ini salatku, ini ibadahku, hidupku dan segala itu, wa mamati, dan semua aktivitas kehidupanku, ya Allah, saya serahkan hanya untuk kepadamu. Iya, ikrar ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna teai pangngamaseanna Allata'ala, tantama ri suruga. Dan memang itu iblis karena ikuti kemange-mange. Iya. Di punna lamate taua karaeng, ini tasawuf ini. Punna ribaca ri kitta' Badul Lahir kana kuai, injo punna lamate taua battu sallang iblis. Na punna battu minjo iblis, ri wattu lakamateanta, teai tanja'na battu. Ulangi, teai tanja'na battu. Kamma sumpae Nabi Adam, teai tanja'na iblis. Nabi Adam sendiri tidak tahu kalau ini iblis. Kamma tong punna lamateki sinampe, ternyata teai tanja'na battu sallang iblis. Napassintanjaki tau paling kingaia. Inai tau paling kingaia ri wattunta attallasa' lino, injo napassintanjaki. Punna iamma sanna' kingaia ri wattunta attallasa', na iamma sallomo matenna, pas lamateki, battui sallang iblis, napassintanjaki tanja'na iamma. Nalampa nakioki. Lampa maki nai. Kasih terus manjo. Oi, lamate mako tadi. Nia'mi makku kucini'. Nia'mi tettaku. Nia'mi tokku. Nia'mi anakku jo mate ca'dia. Seng tu mate mami kucini' engkiokai. Tabe' kari. Bukan orang tuata itu, bukan keluargata itu. Sesungguhnya itu iblis. Iya, na punna minawangki cilakaki. Cilaki, bukan iblis itu, bukan orang tuata itu, iblis itu. Pasti itu kio. Hah? Lalampa maki na. Ini balla' istana nai' ri pammantangi nai'. Mate gitte ri tingka' 20-na. Najoroki gitte mantang. Ale to jangan na rate ri toppa batta jangan. Amminawangki, cilakaki. Cilakaki punna minawangki. Cilakaki punna minawangki. Begitu, Ustaz. Ini lagi paling minawang, Ustaz. Nah, ini agak tasawuf ini, kari. Agak tasawuf ini. Ini paling minawang, Ustaz. Tasawuf mengatakan begini. Tanja' takkullea napassintanjaki iblis, ruaji tanja' takkullea passintanjaki iblis. Iya, ini agak tasawuf ini. Ruaji tanja' takkullea napassintanjaki iblis. Nomor se're, tanja'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Saba' punna lamateki nania' tau battu ri gitte nanani kalenna, inakke anne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tojeng Nabita. Saba' injo tanja'na Na'bita, sa'ranna Na'bita, sipa'na Na'bita, gau'na Na'bita, sipa'-sipa'na Na'bita, takkulleai napole, takkulleai napalsu iblis. Iya, pas begitu bilang, "Saya adalah Rasulullah," maka betul itu adalah Nabi. Makanya dikatakan itu, di hari kiamat nanti itu Rasulullah akan datang membawa syafaatnya. Antara lain itu sumpaeng. Ri wattu kamateanta sinampe' labattui. Punna memang tu dikamaseang, jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na napau ri tasawufka, inai-nai tau lamate, na ri wattunna mate niaki battu Nabita, angngani kalenna kana nakke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pappisa'bi injo tau matea. Karena inne tau matea mati nanti dalam keadaan husnul khotimah. Tau mate maupa' inne tu matea. Satu. Yang kedua, tanja' takkulle napattanjaki iblis, mesin tanjatta kamanne. Mesin tanjatta kamanne. Jari punna muko membara nakisibuntulu mesin tanjatta, pappisa'bi lompo tu kambaniki. Andeki bela dudu. Jari sementara pantaraki pasar Karisara, sementara sibuntuluki mesin tanjatta. Unu nekkane mae. Nako kami nekkane mae. Lebe pi koi. Mesin tanjakku supaya punna eroki mate kanre balanta karo-karo, ojengki mae. Ojengki. Iya. Punna tenaki karo-karo makanne, ta'beresiki kenjo mange. Karo-karo mae. Iya, begitu. Iya, keren. Nah. Begitu. Nakke ero' tungku rawakija mahasiswa beru, mahasiswa baru ri Mangkasara. Injo urangku battu ri Bone, tu kulu-kulu manynyameng, maka memang Vespa iya. Maka memang Vespa. Se're wattu nakioka injo lampa ri Pasar Sentral, maka Matahari gija riolo injo niarengai, Matahari. Lampa ri Matahari, Ustaz Bahar. Ya, kona apa nih, Matahari? Nakana anu, pasar, tapi suara. Mai mako. Lampa mantama. Tok jujung tama injo ri Matahari, ta'bangka di sintajakku lalang itu. Kucini baji'-baji', mah, barta majika. Kutangara baji'-baji', kacarammeng. Kaca ji. Kukana bari iya min. Begitu. Jamaah ya, insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya karaeng, iya, punna nipakabiasa kalia ri gau' baji', ri kana baji', insya Allah, Allah tidak akan menyia-nyiakan kita. Saya tutup ini tausiah dengan satu ilustrasi, satu kisah. Abu Zakaria. Ri kitab Badul Akhirat dicaritai. Kanjo Abu Zakaria seorang ulama besar. Ri wattunna lamate injo Abu Zakaria, iya, nituntungi ri injo ana' guruna. Nituntungi ri sikamma bija pammanakanna ana' guruna. Iya, ri wattunna sakaratul maut, nituntungi, "Abu Zakaria, ucapkan la ilaha illallah." Ternyata Abu Zakaria tidak mau diucapkan ini kata. Langsung dia napasaili rupanna mae ri kanang, lampa nakana, "Saya tidak akan mengucapkan itu kata." Ta'bangka ini sahabatka ngaseng. Iya, guru, ana' guruna. "Kenapa bisa kupanrita lompo na tena sa'rangi nasa'raya?" Niulangi, "Abu Zakaria, sa'rangi tu sa'raya, la ilaha illallah." Napasaili rupanna mae ri kairi dan dia mengatakan, "Saya tidak ucapkan itu kata." Iya. Nipappintallung, "Abu Zakaria, ucapkan itu, la ilaha illallah." Sekali lagi dia mengatakan, "Hai, saya tidak akan pernah mengucapkan itu kata." Weh, ammerang, ngarru' ngaseng sahabatka. Angngarru' ngaseng iami antu ana' gurua. Keluargaya ngapa Abu Zakaria, seorang ulama besar, seorang tu panrita, na tena nasa'rangi nisa'raya. Dalam keadaan bingung ini keluarga semua dan anak guru. Iya. Tiba-tiba Abu Zakaria siuman kembali, sadarki motere. Lalu kalau bisa Abu Zakaria sendiri kaget melihat ini para sahabat, para keluarganya, lalu dia bertanya, "Wahai, ya, sahabat-sahabatku, wahai anak guruku, wahai keluargaku semua, adakah sesuatu yang engkau sampaikan kepadaku tadi?" Lalu anak gurunya mengatakan, "Wahai guru Abu Zakaria, tadi kami tuntung guru mengucapkan kalimat thayyibah, la ilaha illallah. Tapi tena kiro sa'rangi tu sa'raya. Engkau palingkan mukamu ke kanan. Lalu kita ulangi, la ilaha illallah Abu Zakaria. Tapi engkau palingkan mukamu di kiri. Di ketiga kalinya kita ucapkan, la ilaha illallah, ucapkan ini, la ilaha illallah, wahai Abu Zakaria. Lalu engkau mengatakan, saya tidak akan pernah mengucapkan kata itu." Apa kata Abu Zakaria? "Wahai sahabat-sahabatku, sesungguhnya bukan itu yang aku tidak mau. Bersamaan dengan apa yang kau ucapkan itu, ternyata datang iblis." Itu hebatnya itu iblis. Dan waktunya datang iblis, aku dalam keadaan haus. Jari injo punna mate taua, karaeng, labattu injo rottu rere tallomo-lomoa. Mate apapun, pasti akan datang dulu itu haus. Nimate garringka, nimate tu'guruka, nimate ta'balikka, nimate nalappoka, na tu'guru cacca mange. Iya, nia' tu mate karaeng, nakke ri kampongku, na tujuna cacca na mate. Mingka rurung balo'-balo'na. Rurung balo'-balo'na. Iya. Iya. Yang jelas, ri wattunna mate, nabattu injo ratu rare tallomo-lomoa. Iya, Abu Zakaria mengatakan, "Aku dalam keadaan haus, tiba-tiba datang itu iblis, membawa air segelas. Lalu dia menawarkan kepadaku, yang sesungguhnya itu bukan air, melainkan itu adalah, iya, tipuan palsu belaka. Iya, kalau bahasa kita sekarang bagaikan fatamorgana. Iya, pasal tipuan palsu belaka. Lalu dia menawarkan kepadaku, katanya, "Wahai Abu Zakaria, saya tahu engkau haus. Saya akan berikan ini air. Kau mau ini air?" Dia bilang, "Saya mau." "Saya kasih ini air kepadamu, wahai Abu Zakaria, dengan catatan. Katakan bukan satu Allah, melainkan dua Allah." Lalu Abu Zakaria mengatakan, "Itumi nakupulingkan mukaku ini ke kanan, pertanda bahwa saya tidak akan ucapkan itu kata." Teamako pale Abu Zakaria kana rua Allah Ta'ala, kana mami pale injo Nabi Muhammad suro balle-ballena Allah Ta'ala. Lalu Abu Zakaria mengatakan, "Itulah sebabnya aku palingkan mukaku ke kiri, tandanya bahwa saya tidak ucapkan itu kata." Abu Zakaria, teamako pale kuai ruai a'balle-ballei surona Allah Ta'ala Nabi Muhammad. Kana mami pale itu agama Islam bukan agama yang istiqamah. Teai agama untu' tojeng, bukan agama yang benar. Ya, lalu Abu Zakaria mengatakan, "Sekali lagi saya tidak akan mengucapkan itu kata." Di saat dia tahu bahwa Abu Zakaria kuat imannya, lalu iblis itu lari. Dia hempaskan itu air ke tanah, yang sesungguhnya itu bukan air melainkan tipu dayanya belaka. Napasambila, napaciciri injo iami antu je'neka, baru lari itu iblis, lari terbirit-birit karena takutnya dengan imannya Abu Zakaria. Luar biasa. Punna bajiki injo iman karaeng, bajiki tappaka, bajiki agamaya. Insya Allah najagai Allah Ta'ala imanta, najagai agamata, dan Allah bersama dengan Rasulnya akan menjamin kita untuk manusia yang selamat mati dalam keadaan husnul khatimah di akhir kehidupan kita. Saya kira demikian barangkali tausiah singkat ini. Mudah-mudahan kita semua ini dapat mengantar diri kita kehidupan ini, dalam kehidupan ini menjadi kehidupan yang lebih baik. Jadikan ini kematian sebagai ibrah untuk kita semua. Nabi mengatakan, "Kafa bil mauti wa'izan." Cukuplah ini kematian menjadi ibrah, menjadi peringatan besar untuk kita semua bahwa telah mati ini Raba Ali dan kami juga akan mati. Yang jelas kita akan mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian itu. Mau tidak mau, cepat atau lambat, tua atau muda, yang jelas kematian itu akan datang menjemput kita, akan menemui Allah Tuhan kita, Rabbul Alamin. Saya kira demikian, dan mari kita menutup ini tausiah bersama-sama dengan membaca, dengan menarik beberapa kesimpulan. Satu, almarhum Bapak Raba Ali bin Paibeng, nia'mi moterang anne memang narapiki janjinna siagang Allah Ta'ala. Kepada kita semua keluarga, Allah berpesan, "Innallaha ma'as sabirin." Sungguhnya Allah sangat cinta kepada hamba yang diuji dengan musibah lalu keluarganya itu bersabar. Tanda cintanya Allah itu dua kepada orang yang bersabar diuji dengan kematian. Satu, Allah berikan pahalanya, Allah simpangkan pahalanya untuk persiapan kematian kita. Dan yang kedua, insya Allah dengan kesabaran keluarga ini akan diangkat derajatnya ini almarhum, bahkan dibebaskan dari segala persoalan kuburnya karena kesabaran keluarganya. Ini yang pertama. Yang kedua, seperti disampaikan oleh ini pakala'bita sumpae Deng Gassing, ya, mewakili keluarga, angkanaya gassing mange nia' inranna sedapat mungkin kita selesaikan. Jadi, tabe' ri sari'battangku ri ana'na kabusu' limaya, menjadi tugas kita ini karaeng untuk menyelesaikan semua utang-utangnya ini orang tua. Tapi jauh lebih bagus punna inranna nakikana saya sudah ikhlaskan. Apalagi punna inrang tutoa jari ana'na, inrang matoang ri mintunna, inrang anto bapa' nene' ri cucunna, lalu kita saya mengatakan saya sudah ikhlaskan, maka itu jauh lebih bagus. Kemudian yang terakhir sekali, gassing nia' barang-barangna anne tumoteranga, sedapat mungkin sekali lagi kita atur dengan sebaik mungkin sampai tidak ada permasalahan hanya karena persoalan harta. Dan yang paling terakhir sekali, saya hajatkan kepada kita semua untuk mendoakan ini almarhum, karena doa-doa kita ini yang sangat dia tunggu untuk orang yang mati. "Idza mata ibnu Adama inqata'a amalu illa min thalathin." Kalau mati anak cucunya Adam, maka semua terputus amalannya kecuali yang tiga. Iya, amal jariahnya, kemudian ilmu yang pernah dimanfaatkan kepada kebaikan, dan anak soleh, soleha. Yang dimaksud anak soleh, soleha, pertama, anak yang lahir dari kandungannya atau dari anaknya sendiri. Ya, jadi kalau anaknya yang lima ini ada menjadi anak saleh, saleha, waktu passambayang, anak sambayang, tembus langsung itu doa-doata kan. Ya, tembus langsung doa-doata. Ini yang pertama. Yang kedua, yang dimaksud dengan anak saleh, saleha adalah orang yang baik-baik. Makanya gassing itu punna nia' mae haja-hajatta karaeng, tu baji'-baji' agamana nisuro pabattu injo haja-hajatta. Iya, kamma Pak Imam mange. Iya, tu baji'-baji' sambayanna nisuro angngapai? Karena dia bagian dari orang saleh yang diharapkan bisa tembus wasilahnya itu, abattui mange ri haja-haja'na, iami antu ri kamatenta jamaah, ya, insyaallah rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan itu saya hajatkan kepada kita semua untuk mendoakan almarhumah, almarhum Bapak, ya, Rabali binti Paibeng. Dan mengawali doa ini kita bersama membaca surah Al-Fatihah dan kita lanjutkan dengan membaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Nabi mengatakan, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas tiga kali, pahalanya sama dengan khatam Al-Quran satu kali. Kalau niaki sekitar hampir 100 orang ini yang mendengarkan ini tausiah lalu bersama-sama baca surah Ikhlas dan pahalanya kita niatkan untuk almarhumah, almarhum, maka sama pahalanya dengan orang yang mengkhatam Al-Quran 100 kali. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا روح المرحوم Rabali bin Paibe, لله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ya Allah ya Tuhan, dengan bacaan surah Al-Fatihah dan surah Al-Ikhlas ini, kami semua berhajat untuk menghadiahkan kepada almarhumah, almarhum Rabali bin Paibe di alam barzah sana. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Nilai pahalanya kita hadiahkan untuk almarhum. Semua kebenaran dari apa yang saya sampaikan ini, mungkin itu bagian dari petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila ada yang salah dari apa yang saya sampaikan, maka yakin yang salah itu adalah saya sebagai pembawa materi ini malam, dan saya mohon maaf. Saya akhiri dengan ucapan, والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.